Kakapos ako kan hinangos, kaipuhan ko ki oxygen. Isay daw ining oxygen na ini, oh? Huli sanang saro, taga Ricaya ko ini. What? Ay, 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 ay. Ay. Ano? Na naman. Bako mo, Jesus Maria Joseph, kasuba ko sa tapayas mo yan. Iyo na naman ining oxygen. Dai man ngani, ta ako ngani, baga may hilang akong hika, kaipuhan ko oxygen. Dai ka nahirak sakuya, kun ako matigbak kan hika ko. Kung, oh, nag-urana. Iyan na ngani ang problema, nag-urana ngani. Kun maambunan ngani naman ako, iyan ang problema ngani. Oh, sirong, bigla sirong. Pigkakapos ka ki hinangos? Pigkakapos ako ki hinangos. Inhale. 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 Lalo akong kakapuson kan hinangos. Puro inhale. Exhale. Uling saro ngani, kaipuhan ko ini ta may hapo ako. Para kayan, minapaaram ngani, di minabuot. Kasi ngani, dai ko manahiling na may tawo. Siyempre, pag daing tawo, mabuot ka na. Ang uni, oh. Kastahe, supsupaan. Dai ko, uni an kaipuhan ko ngani. O, di uni, ilipat ka, oh. Uni, uni na sanang dudakula, oh. O, di gina sa nalugod, ta dai man suhos. Buka ang bunganga mo. Sabi naman, ano, naman yan, ta kaipuhan pa, so may ano dyan, may pigsuksok pa yan sa lungo. Oh, pati sa mga kalulot, dagit sa imo. Aw, maro na ngani, ho. Para oxygen ngani, pig-imot mo pa, dai ka lamang maugma lamang na nakatabang ka lamang sa paghangos ko. Kastahe. Rup-rupaan. Grabe naman na. Masin ka? Hala, bako sanang oxygen ang hanggadon ko. Utong sulog na ito, oh. What? Uy, ang sulog na, oh. Kaipuhan ko ang sulog na. Pigkakapos ka na ngani ki hinangos, mahagad ka pa kan sulog. May tapayan, matinula ka. Ay, man ngani, ta aram mo, ipapalay ko ngani yan. Aram mo, ang crossbreed kani, dai man pwedeng ipanauboy. What? Yan ang ano, oh. Tamang-tama, sulo man sana pala na manok dyan. Ako, hagadon ko na. Dai pwede. May crossbreed ini, may lahi ini. Puro ka naman sana, dai pwede, dai pwede. Sana mga ipong tawo, dai pwede. Aram mo kung anong crossbreed kaan? Anong crossbreed? Colmac. Colmac? Pakadaw ko man ang crossbreed mo na Colmac. Ano an? Colmac? Hello, Mac. Yukuyugon mo an. Iyan o, halion mo na dyan sa lauman, ta darawon ko na. Bye. Grabe naman ang kaimutan mo talaga. Ang pigpapainom ko So, tapayas, pig-imot. Mineral water. Mineral water kan. Mineral water. Painomon mo sana dyan kan uran. Grabe na dyan ang uran. Nagkakarigos ko kaya mineral water. Puro naman sila mineral water. Abo mo Ang snack kaya yan, oh. Aram ko nung snack. Ano ang snack ang? Bako man soft drink. Energy drink. Energy drink? Dai na talaga. Dai nang marina istoryahan ko niyan. Lakaw-lakawan ko na. Bahala ka kan malpak mo nga. Alig mo na. Masin ka na ba ya? Ha? Nahiling pig-istoryahan dahil sa manok. Ngunyan naman malakaw-lakaw. Pigkas na naman sa oxygen. Talaga pigkapos, pigtatawan ki oxygen, ha, baho. Salpak ka ang imot mo dyan. Bahala sa buhay.